Cordial saludo con todos. En este caso, vamos a desarrollar a lo largo de estas exposiciones la práctica del laboratorio de anatomía, fisiología y fisiopatología en cuanto a hematopoiesis, anatomía vascular, fisiología, ruidos cardíacos y soplos cardíacos y vascular periférico. Nosotros somos el grupo 5 y estamos conformados por Hugo Alejandro Lucio Mendoza, Isabela López Valencia, María José López Heredia, Estefanía Urquijo Medina, María Fernanda Pinchao, Ana Sofía Jordán, Javier Felipe Paz Revelo, quien les habla, y Nicolás Gómez Gutiérrez. Fisiología. Exploración cardíaca de los sonidos básicos a las cardiopatías congénitas. En este módulo de fisiología abordaremos la auscultación cardíaca explorando focos cardíacos, ruidos 1 y 2, ruidos 3 y 4 y soplos cardíacos, utilizando un fonendoscopio y equipos de laboratorio. Identificaremos causas y describiremos su origen fisiopatológico. Analizaremos tipos de soplos según el ciclo cardíaco, foco y características, destacando los diagnósticos más frecuentes. Exploraremos soplos relacionados con patologías congénitas, detallando fisiopatología, signos y síntomas, y abordaremos cardiopatías congénitas claves como la CIB, la CIA, el ductus persistente, la tetralogía de Fallot, anomalías de Einstein, transposición de los grandes vasos y coartación. Buen día, les habla la estudiante María José López Heredia y hoy vamos a hablar de focos cardíacos y ruidos cardíacos. Tenemos los focos de auscultación cardíaca, que son zonas en donde se oye mejor el corazón. Principalmente son 5. La primera viene siendo el foco aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho junto al borde esternal derecho. El segundo es el foco pulmonar, que se encuentra también en el segundo espacio intercostal izquierdo junto al borde esternal izquierdo. El tercero es un foco aórtico accesorio, que sería el pulmonar secundario, que se encuentra en el tercer espacio intercostal izquierdo junto al borde esternal izquierdo. El cuarto es el foco tricúspido, entre el cuarto y quinto espacio intercostal izquierdo, en la parte inferior del borde esternal izquierdo. Y por último, el foco mitral o apexiano, que se encuentra en el quinto espacio intercostal a nivel de la línea media clavicular izquierda. Ahora vamos a demostrar esto en el maniquí que teníamos en la universidad. Entonces ahí estamos ubicando el foco aórtico. Es un poco difícil en este tipo de muñeco porque no se le sienten bien los espacios intercostales, pero nos ubicamos más o menos con las tetillas que se encuentran en el quinto espacio intercostal. Entonces el que les estaba mostrando es el foco aórtico. Y al frente queda el foco pulmonar en el segundo espacio intercostal izquierdo junto al borde esternal izquierdo. Ahí estoy ubicando el foco aórtico accesorio del tercer espacio intercostal izquierdo junto al borde esternal izquierdo. Esa es como la zona de auscultación. Y por último, tenemos el foco tricuspidio entre el cuarto y quinto espacio intercostal izquierdo en la parte inferior del borde esternal izquierdo. Entonces, aórtico, pulmonar, aórtico accesorio, foco tricuspidio. Tenemos que los hallazgos principales en la auscultación son los ruidos cardíacos, los soplos y los roces. Los ruidos cardíacos son sonidos breves y transitorios producidos por la apertura y el cierre de las válvulas y se dividen en sistólicos y diastólicos. En cambio, los soplos son el resultado de la turbulencia del flujo sanguíneo y son más prolongados que los ruidos cardíacos. Pueden ser sistólicos, diastólicos o continuos, y estos pueden graduarse en función de su intensidad, localización y ubicación respecto al momento del ciclo cardíaco. Como podemos ver en la pantalla, tenemos una tabla de ruidos cardíacos y sus características individuales. El primer sonido es el S1, que está causado por la sístole ventricular. El sitio de auscultación es el foco mitral, donde aparece más intenso que en el tricúspido. Y este se puede encontrar en todas las personas, es decir, que es un sonido fisiológico. Después tenemos el S2, que es más breve y agudo que el primero. Lo ocasiona en el cierre valvular aórtico y sigmoideo pulmonar. Este se ausculta en el foco mitral y también es fisiológico, por lo que se encuentra en todas las personas. Le sigue el S3, que se aprecia en diástole por disfunción ventricular.
Esto se ausculta también en el foco mitral y es habitual en la niñez, frecuente en adolescentes y muy raro después de los 40 años. Se considera patológico. Por último tenemos el S4, que es un ruido auricular debido a la tensión de las válvulas atrioventriculares como el miocardio ventricular, debido a un llenado acelerado. Este también se ausculta en el foco mitral y se debe a la hipertensión arterial sistémica si la presión diastólica supera los 100 miligramos de mercurio, o la coartación aórtica, es decir, que también es un ruido patológico. Ahora vamos a ver lo que se escucharía en la auscultación. Vamos a escuchar un R1 y R2 normal, que se ausculta en el área mitral, en el quinto espacio intercostal, en la línea medioclavicular. Ahora el tercer ruido, que hay que recordar que es patológico. Este se ausculta mejor en el foco mitral o tricuspidio y en el ejemplo que les voy a mostrar es en el área mitral. Como vemos, se escucha el S1 y el S2, pero después del S2 se escucha otro sonido. Por último tenemos el cuarto ruido, que también se ausculta mejor en el foco mitral o tricuspidio, en este caso el área mitral. Es un sonido de llenado activo de contracción auricular, su timbre es suave, su tono es grave y la duración es corta. La diferencia entre este y el S3 es que el S4 va antes del R1, mientras que el S3 va después del R2. Y eso es todo, muchas gracias por la atención. Hola a todos, mi nombre es Estefanía Urquijo y voy a hablar sobre los soplos cardíacos. Bueno, entonces tenemos el soplo de la estenosis aórtica. La estenosis aórtica es el estrechamiento de la válvula aórtica que obstruye el flujo sanguíneo desde el ventrículo izquierdo hacia la aorta ascendente durante la sístole. Las características son las siguientes. Este se ausculta mejor en el foco aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho, en la línea parasternal derecha. Este tipo de soplo es un soplo mesosistólico de expulsión. Con respecto a la intensidad, este soplo aumenta a medida que la estenosis aórtica progresa. Puede ser de intensidad suave, moderada o grave. El soplo se produce durante la sístole, que es la fase de contracción del corazón. Comienza poco después del primer tono cardíaco, que se produce cuando las válvulas mitral y tricúspide se cierran, y finaliza antes del segundo tono cardíaco, que se produce cuando las válvulas aórtica y pulmonar se cierran. Este soplo es de tono alto y timbre áspero, y con respecto a su irradiación, el soplo puede irradiarse a las carótidas, el cuello y la espalda. En las causas fisiopatológicas tenemos la válvula aórtica bicúspide. Esta se caracteriza por la presencia de una única cúspide en lugar de 3 cúspides normales. Esto puede provocar un estrechamiento de la válvula. También la esclerosis aórtica. Esta se caracteriza por un engrosamiento y la calcificación de la válvula aórtica, que puede provocar un estrechamiento también de la válvula. Y la fiebre reumática. Esta es una enfermedad autoinmune que puede causar inflamación y daño de las válvulas cardíacas, lo que igualmente puede provocar un estrechamiento de la válvula aórtica. Soplo de la insuficiencia aórtica. En este caso, la válvula aórtica, tras dejar pasar la sangre del ventrículo izquierdo a la aorta, no cierra completamente. De esta forma se oye una vez determinada la contracción del ventrículo izquierdo, es decir, durante la diástole. Respecto a las características, tenemos que este se ausculta mejor en el foco aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho en la línea parasternal derecha. Este soplo es de tipo diastólico, decreciente al tono alto aspirativo. El soplo puede ser de intensidad grave, moderada o suave. Y el soplo se produce durante la diástole, que es la fase de relajación del corazón. En la calidad del soplo, pues suele ser alto y de timbre áspero. Y se irradia a las carótidas, el cuello y la espalda.
Las causas fisiopatológicas de la insuficiencia aórtica son aquellas que provocan que la válvula aórtica no se cierre completamente. Por eso tenemos la degeneración valvular. Esta condición se caracteriza por el engrosamiento, la calcificación y la debilitación de las válvulas cardíacas, lo cual puede generar que estas válvulas no se cierren completamente. También tenemos el aneurisma de la raíz aórtica. Esa condición se caracteriza por la dilatación de la raíz aórtica, que es la parte de la aorta que se conecta al ventrículo izquierdo. Esta dilatación puede provocar que la válvula aórtica igualmente no se cierre completamente. Y por último tenemos la endocarditis infecciosa. Esta infección de las válvulas cardíacas también puede provocar que las válvulas no se cierren completamente. Soplo de la estenosis pulmonar. Este es un estrechamiento del tracto de salida del flujo pulmonar que obstruye el flujo sanguíneo procedente del ventrículo derecho hacia la arteria pulmonar durante la sístole. Entre las características de este soplo tenemos que se ausculta mejor en el segundo espacio intercostal izquierdo en la línea parasternal izquierda. Este soplo es un soplo de tipo eyección creciente-decreciente. Puede ser de intensidad suave, moderada o grave. En general, este soplo es más intenso en la estenosis pulmonar grave. Se produce durante la diástole y este suele ser de tono alto y timbre áspero, y se irradia a la espalda. En las causas fisiopatológicas más frecuentes tenemos la deformación valvular congénita. Esta condición se caracteriza por una válvula pulmonar de forma normal que puede provocar un estrechamiento de la válvula. También está la enfermedad cardíaca reumática. Esta es una enfermedad autoinmune que puede causar inflamación y daño de las válvulas cardíacas. Por lo mismo, puede provocar un estrechamiento de la válvula pulmonar. Y la endocarditis infecciosa, que esa infección hace que las válvulas pulmonares no se cierren completamente. Soplo de la estenosis mitral. Este es el estrechamiento del orificio de la válvula mitral, que impide el flujo de sangre desde la aurícula izquierda hacia el ventrículo izquierdo. Este soplo suele auscultarse mejor en la punta del corazón, con el paciente en decúbito lateral izquierdo. Es un tipo de soplo diastólico. Este puede ser de intensidad suave, moderada o grave, pero por lo general en la estenosis mitral es grave. Este soplo se produce durante la sístole, que es la fase de contracción del corazón. Comienza poco después del primer tono cardíaco, que se produce cuando las válvulas mitral y tricúspide se cierran, y finaliza antes del segundo tono cardíaco. Este soplo es de tono bajo y timbre áspero, y suele irradiarse a la axila izquierda y al hombro izquierdo. En las causas fisiopatológicas más frecuentes tenemos la calcificación del anillo mitral con extensión de la calcificación en las valvas, lo que hace que se endurezcan y no se abran completamente. También la radioterapia. Como sabemos, este es un tratamiento para ciertos tipos de cáncer. La radiación en el área del pecho puede a veces hacer que la válvula mitral se engrose y se endurezca. Y también la endocarditis infecciosa, ya que esta puede provocar que las válvulas no se cierren completamente. Y por último tenemos el soplo de la insuficiencia mitral. Este es la incompetencia de la válvula mitral, lo que hace que movilice el flujo desde el ventrículo izquierdo hacia la aurícula izquierda durante la sístole ventricular. Este soplo se ausculta mejor en la punta del corazón. Este es más intenso en la insuficiencia mitral grave. Se produce durante la diástole, que es la fase de relajación del corazón. Este soplo es de tono alto y timbre áspero y suele irradiarse a la axila izquierda y al hombro izquierdo. Las causas fisiopatológicas más frecuentes que hacen que haya un soplo de insuficiencia mitral son la miocarditis,
Como sabemos, esta es una inflamación del músculo cardíaco. Esto puede hacer que debiliten las válvulas cardíacas, lo que puede provocar que no se cierre completamente. También tenemos la rotura de las cuerdas tendinosas. Sabemos que las cuerdas tendinosas son estructuras que conectan las válvulas cardíacas con el músculo cardíaco. Si ésta se rompe, pues la válvula no puede cerrar completamente. Y la fiebre reumática. Como había dicho anteriormente, esta es una enfermedad autoinmune que causa inflamación y daño de las válvulas cardíacas, lo cual puede provocar un estrechamiento y que no funcione correctamente. Expositor Javier Felipe Paz Revelo. Vamos a dar la exploración de patologías cardíacas congénitas, el análisis de soplos, fisiopatología y manifestaciones clínicas. En este caso tenemos la comunicación interauricular, que tiene un tipo de soplo en el cual se puede asociar con un soplo distólico suave o un soplo holodistólico. El soplo puede ser auscultado en la región de la válvula tricúspide y se asocia comúnmente con un flujo sanguíneo aumentado debido a la comunicación anormal entre las aurículas. La fisiopatología de la CIA implica un defecto en el tabique interauricular que permite la comunicación entre la aurícula derecha y la aurícula izquierda. Da como resultado que la sangre oxigenada de la aurícula izquierda se mezcle con la sangre desoxigenada de la aurícula derecha, como lo muestra el esquema. Este flujo adicional puede aumentar la precarga en el lado izquierdo del corazón y con el tiempo dar lugar a cardiomegalia. Además, el flujo sanguíneo aumentado puede llevar a un bloqueo de la rama derecha y en casos más graves a una hipertensión pulmonar. Signos y síntomas: asintomático en la infancia, manifestaciones en la edad adulta, se manifiesta más tarde en la vida, generalmente entre los 30 y 40 años, una insuficiencia cardíaca congestiva, a medida que el defecto persiste y la precarga aumenta, y puede desarrollarse insuficiencia cardíaca congestiva. También la hipertensión pulmonar, ya que el flujo sanguíneo es adicional y puede llevar a una hipertensión pulmonar progresiva. A continuación vamos a escuchar su soplo característico. Comunicación interventricular. Tipo de soplo. Sus características: un soplo pansistólico rudo y con defectos pequeños. Su relación de tamaño e intensidad: pequeño que es fuerte, mediano intermedio, grande y que es poco audible. Su ubicación: auscultado en la región del tabique interventricular. Su fisiopatología: su defecto radica en la comunicación anormal entre ventrículos, como está en el diagrama. Presiones: es de izquierda mayor que la derecha, causando así un cortocircuito de izquierda a derecha. Sus consecuencias son un flujo pulmonar aumentado, así como el riesgo de cardiopatía congestiva, insuficiencia cardíaca congestiva, hipertensión pulmonar y síndrome de Eisenmenger. Los signos y síntomas más relevantes son la sintomática, que generalmente es asintomática en defectos pequeños, y los síntomas tempranos, que pueden presentarse tempranamente debido a mayor presión en el sistema ventricular. Estenosis aórtica congénita. Tipo de soplo característico: soplo de eyección creciente-decreciente. Su ubicación: es mejor auscultarlo en ambos lados del extremo superior del borde esternal. Su radiación radica en la clavícula derecha y ambas arterias. La fisiopatología: es un proceso evolutivo de engrosamiento y fibrosis de los velos aórticos, como su impacto hemodinámico, que es un aumento progresivo de la resistencia al vaciamiento ventricular e izquierdo. También una hipertrofia compensatora, que inicialmente es hipertrofia a medida concéntrica y sin dilatación a las cavidades. Sus síntomas y signos principales son la tríada clásica de síncope, angina y disnea durante el ejercicio. Una insuficiencia cardíaca con el tiempo es un agrandamiento de la cavidad ventricular izquierda, asimismo arritmias como la fibrilación ventricular y riesgo de muerte. Soplo en crescendo. También encontramos lo que es la insuficiencia aórtica. Su tipo de soplo es un soplo diastólico decreciente, con característica que es un soplo que ocurre durante la diástole.
Su ubicación es auscultando en la región aórtica e irradiando hacia el cuello y el ápex. Su asociación se relaciona con el flujo retrógrado de sangre desde la aorta al ventrículo izquierdo, y su fisiopatología es un defecto en el cierre de la válvula aórtica, la cual consiste en que no cierra completamente y permite así que la sangre fluya hacia atrás durante la diástole. Esto así provoca una regurgitación de sangre desde la aorta al ventrículo izquierdo. Sus signos y síntomas relevantes son síntomas iniciales asintomáticos en las etapas tempranas, que los pacientes pueden ser asintomáticos. También la progresión a insuficiencia cardíaca con el tiempo pueden conducir a una insuficiencia cardíaca manifestada por fatiga, disnea y edema. También los pulsos de Bowden o fuertes y saltantes, que son pulsos arteriales periféricos que pueden sentirse fuertes y saltantes debido al mayor volumen de eyección. Estenosis mitral congénita. Su tipo de soplo es un soplo diastólico con características que durante la diástole cardíaca se manifiesta. Su ubicación es en la región mitral del área de auscultación y su fisiopatología consiste en la obstrucción del flujo de la válvula mitral, generando una reducción del área valvular mitral, dificultando para así el paso de sangre de la aurícula izquierda al ventrículo izquierdo. Sus signos y síntomas relevantes son la disnea y fatiga, que generan una acumulación o es debido a la acumulación de sangre en la aurícula izquierda. También un soplo audible en la auscultación asociado con el flujo de sangre a través de la válvula estenosada, y un posible desarrollo de fibrilación auricular, que es un aumento del riesgo debido a la sobrecarga de la aurícula izquierda. Diastólica media más presistólica. Anatomía cardiovascular y linfática, desde los soplos cardíacos hasta la complejidad vascular. En este módulo de anatomía exploraremos soplos cardíacos identificando su ubicación en el ciclo cardíaco y asociándolos con causas patológicas. Luego nos sumergiremos en el sistema linfático abordando conductos y órganos linfopoyéticos como el timo, vaso y amígdalas. Continuaremos con un análisis detallado del sistema venoso y arterial, desde las ramas en la cabeza hasta las cavas en los miembros inferiores. Se examinará la irrigación e inervación del vaso y timo, proporcionando una comprensión integral de estos órganos. Concluiremos explorando el sistema venoso desde la cava superior en la cabeza hasta la cava inferior en el abdomen y miembros inferiores, junto con el sistema arterial, destacando la aorta y sus ramificaciones. Hola, buenas tardes. El día de hoy vamos a hablar sobre los soplos cardíacos y qué tipos hay. Encontramos nuestro índice en el cual vamos a ver lo que son los tipos de soplos, qué son, una descripción, la ubicación en el ciclo cardíaco, su intensidad, si es sistólico o diastólico, las causas y por final las bibliografías. También quien les habla, Hugo Alejandro Lucio Mendoza e Isabela López Valencia. Bueno, ahora vamos a hablar una pequeña introducción sobre los soplos cardíacos. Básicamente los soplos cardíacos son sonidos anormales que se producen durante el ciclo cardíaco. Ellos son generados por un flujo turbulento de la sangre que va a través del corazón o de los grandes vasos cercanos, ¿cierto? Estos sonidos se escuchan con un estetoscopio durante el examen físico del corazón, o sea, cuando auscultamos. Los soplos cardíacos pueden tener diversas causas y características, ¿verdad? De acuerdo a su duración, al momento en el ciclo y otras características. Por ejemplo, hay unos muy comunes como los soplos sistólicos. ¿Cuáles son los sistólicos? Que ocurren durante la sístole, que es la fase en la que el corazón se contrae, pues para poder bombear la sangre, ¿verdad? Por ejemplo, ellos se dividen ahí sistólico temprano, sistólico medio, sistólico tardío, que bueno, eso más adelante se los explicamos. Están los soplos diastólicos que ocurren durante la diástole, que ya sabemos que es la fase de relajación del corazón. Esto pues normalmente son cuando hay problemas como en las válvulas cardíacas. Y el soplo continuo también es uno que cabe mencionar porque es un sonido constante que abarca todo el ciclo cardíaco. Ese se asocia comúnmente como con complicaciones arteriovenosas o fístulas arteriovenosas. Y el soplo sistólico, o también que se le llama soplo pansistólico. ¿Por qué? Porque ocurre durante toda la fase de la sístole cardíaca. Toda la fase de la sístole. ¿Qué quiere decir? Eso es como una regurgitación valvular, que es cuando regurgitación es como decir que se devuelve la sangre. Básicamente los soplos cardíacos pueden ser benignos, o sea que no indican una enfermedad cardíaca significativa, o patológicos, que pues y eso indica un problema cardíaco. Se realiza evaluación completa pues para ver como pruebas de imagen o como ecocardiograma pues para determinar la causa y la gravedad del soplo cardíaco. Bueno, empecemos con el soplo o lo sistólico. Es un tipo de soplo cardíaco que ocurre durante toda la fase sistólica del ciclo cardíaco. Entonces, bueno, la ubicación en el ciclo cardíaco ocurre durante todo el periodo sistólico, desde la contracción, o sea, la sístole, hasta la relajación del corazón, que es la diástole.
Puede variar en intensidad desde suave hasta fuerte y depende de la causa subyacente y de la gravedad del problema. Inicia en el primer sonido cardíaco, o sea, la S1, y continúa hasta el segundo sonido cardíaco. Por lo tanto, abarca toda la fase de eyección del corazón. Los síntomas asociados pueden variar según la causa del soplo sistólico. Algunos pacientes pueden experimentar síntomas, mientras que otros experimentan fatiga, dificultad para respirar u otros síntomas relacionados con la enfermedad cardíaca subyacente. Las causas comunes de soplos velocistólicos incluyen regurgitación de válvulas cardíacas, como la regurgitación mitral o tricuspidia, donde la sangre fluye hacia atrás a través de una válvula que no se cierra adecuadamente durante la sístole. Entonces, como ya sabemos, el soplo velocistólico es un soplo sistólico, ya que ocurre durante toda la fase de la sístole del ciclo cardíaco. Bueno, seguimos con el soplo sistólico tardío. Es un tipo de soplo cardíaco que ocurre hacia el final de la fase de eyección, o sea, de la sístole del ciclo cardíaco. Entonces, bueno, como lo mencioné, en la ubicación en el ciclo cardíaco ocurre hacia el final de la fase de eyección, específicamente después del primer sonido cardíaco y antes del segundo sonido cardíaco. La intensidad puede variar desde suave hasta fuerte, dependiendo de la causa subyacente y la gravedad del problema. Inicia después del primer sonido y continúa durante la fase de eyección hasta antes de la relajación ventricular. Y su duración también dependerá de la causa subyacente. Los síntomas asociados pueden variar según la causa del soplo sistólico tardío. Pueden incluir fatiga, dificultad para respirar u otros síntomas relacionados con la enfermedad cardíaca. Las causas comunes del soplo sistólico tardío pueden incluir estenosis aórtica, insuficiencia mitral y entre otras condiciones cardíacas que afectan la fase de eyección del corazón. Entonces, como ya sabemos, el soplo sistólico tardío es un soplo sistólico, ya que ocurre durante la fase de ciclo sistólico del ciclo cardíaco. Listo, seguimos con el soplo mesosistólico, que es un tipo de soplo cardíaco que se produce durante la mitad de la fase de eyección, o sea, la sístole del ciclo cardíaco. Entonces ocurre durante la fase de eyección, específicamente en la mitad de esta fase. La intensidad puede variar desde suave hasta fuerte y va a depender de la causa subyacente y la gravedad del problema. Inicia después del primer sonido cardíaco y continúa durante la fase de eyección antes de la relajación ventricular. Y la duración dependerá de la causa subyacente. Los síntomas asociados pueden variar según la causa del soplo mesosistólico. Pueden incluir fatiga, dificultad para respirar u otros síntomas. Las causas comunes de soplos mesosistólicos pueden incluir estenosis o insuficiencia valvular, comunicación interventricular u otras condiciones cardíacas que afectan la fase de eyección del corazón. Entonces recordemos que el soplo mesosistólico es un soplo sistólico. Soplo continuo. Bueno, un soplo continuo es un tipo de soplo cardíaco que se caracteriza por estar presente durante todo el ciclo del corazón, ¿verdad? Tanto en la fase de la sístole como en la diástole. A diferencia de los otros soplos sistólicos o diastólicos, pues que ocurren en una fase específica del ciclo cardíaco. Este soplo continúa y se extiende a lo largo de todo. Tenemos que su ubicación, como ya se los dije anteriormente, es que abarca la sístole como la diástole. Tiene una intensidad que puede variar, ¿no? Desde suave hasta fuerte. Eso depende más que todo de la causa subyacente y la gravedad del problema, pues, del paciente. El inicio y la duración, pues este inicia en la sístole y continúa durante la diástole, así que pues como se los he dicho ya desde el inicio, abarca todo el ciclo, ¿verdad? Síntomas que pueden estar asociados, pues normalmente asociamos que por ejemplo la fatiga, la dificultad para respirar o la disnea, u otros síntomas así pues de una enfermedad cardíaca subyacente, angina de pecho, bueno, etcétera. Las causas, bueno. Las causas comunes de los soplos continuos pues incluyen lo que es la comunicación arteriovenosa, como por ejemplo en la fístula arteriovenosa, ese es un gran ejemplo que podemos dar,
o las malformaciones vasculares, bueno, entre otras condiciones cardíacas que generen flujos turbulentos a lo largo de todo el ciclo cardíaco. Sistólico diastólico, pues como ya se los dijimos, es un soplo continuo, o sea, va desde la sístole como en la diástole, o sea, que está presente durante todo. Y pues es muy importante, ya que es relativamente raro, destaquemos esto, ¿no? Que es raro y puede indicar una anomalía vascular significativa. La evaluación y el diagnóstico pues son muy importantes para determinar la causa y un buen tratamiento. ¿Y qué enfermedad era? Algo sí. Le falta uno. No, ya somos. No, espera. Soplo sistólico más medio diastólico. Bueno, en este soplo, pues lo que hace es que hay presencia de un soplo que abarca tanto la fase sistólica como la fase diastólica del ciclo cardíaco, ¿cierto? Que va a tener una intensidad que es particularmente, ¿por qué? Porque se marca en la sístole y compone algo adicional que es en la mitad de la diástole. Tenemos que la ubicación en el ciclo cardíaco es que está durante toda la sístole y se le adiciona durante la mitad de la diástole. La intensidad puede variar, siendo especialmente pronunciada durante la sístole y pues menos prominente, pero sigue presente durante la diástole. Su inicio y duración inicia con el primer sonido cardíaco o el S1, ¿verdad? Y continúa durante toda la sístole con un componente adicional, como ya lo dije. Sus sistemas asociados, los síntomas que va a tener esto pueden ser de acuerdo a la causa del soplo. Puede incluir, por ejemplo, fatiga, disnea, taquicardia muchas veces también. Bueno, eso depende de la enfermedad cardíaca que tenga el paciente. Tenemos las causas comunes del holosistólico más un componente diastólico pueden incluir malformaciones valvulares o defectos cardíacos congénitos. Por ejemplo, una válvula cardíaca que no se cierra correctamente. ¿Qué hace? O sea, podría permitir el flujo sanguíneo de regreso o regurgitación durante la diástole. O sea, ¿eso qué genera? Una diastólica del soplo, o sea, el componente diastólico con un soplo. La mayor parte del soplo es holosistólico, ya que está presente durante toda la sístole, pero pues tiene un componente que lo hace un poquito diastólico, o sea, que se escucha también en la diástole, más no es todo diastólico. La presencia de este tipo de soplos pues generalmente indica un problema estructural en las válvulas cardíacas o en la anatomía del corazón. Es demasiado importante, escuchen, demasiado importante que se realice una evaluación médica completa. ¿Para qué hacemos esto? Pues para determinar una causa subyacente. ¿Y para qué? Pues para tener un tratamiento adecuado del paciente. Bueno, estas son las bibliografías utilizadas y muchas gracias. Los vasos linfáticos son los conductos por donde va a circular la linfa y son muy similares a las venas, ya que están conformadas por tejido conjuntivo y válvulas en las paredes para el retorno. Las cadenas ganglionares son las encargadas de almacenar y dirigir la linfa dando una dirección y un sentido de esta. En el cuerpo hay alrededor de 800 ganglios en total, entre los que podemos destacar que en la cabeza y cuello hay alrededor de 300. De esta zona se destacan las amígdalas, que son ganglios linfáticos, y también el timo, que está en el cuello, pero este se reduce a medida que vamos creciendo. Y aquí podemos observar el vaso. Esto lo que va a hacer es protegernos de infecciones haciendo un filtrado de sangre, eliminando la que ya es vieja y dejando la sangre limpia para que fluya por nuestra sangre, así evitando infecciones o diferentes enfermedades. Esto debido a la producción de linfocitos y de glóbulos blancos que se encuentra allí. Hola, buen día, mi nombre es Ana Sofía Jordana Ardila y les voy a explicar el sistema de la vena cava superior, que comprende las venas de la cabeza, el tórax y parte del abdomen.
Bueno, el sistema de la vena cava superior, este sistema está definido por la vena cava superior, que es intratorácica, que termina en la parte superior de la aurícula derecha. Recibe el drenaje venoso de la cabeza, del cuello, de las extremidades superiores y de cierto modo de la vena sigo, además de recibe pequeñas venas torácicas y viscerales. Finalmente tenemos las venas de la cabeza y del cuello. Las venas de la cabeza y del cuello, pues estas drenan en la vena yugular interna, en el tronco venoso brachiocefálico y en la vena subclavia. La vena yugular interna está formada por la reunión de las venas profundas de la cabeza y del cuello y recogen la sangre de la carótida interna y une la vena facial anterior y las venas linguales, tiroideas y faríngeas de menor calibre. La vena facial nace en el ángulo interno del ojo por la unión de las venas frontal y supraorbitaria que comunican con la vena oftálmica superior. La vena yugular externa se origina por debajo de la región parotidia que termina en la vena subclavia. Sus ramas de origen son las venas occipitales y las auriculares posteriores. Luego tenemos la vena temporal superficial, esta drena la sangre del cuero cabelludo y recibe venas auriculares anteriores, temporal media, palpebrales y facial transversa. Luego tenemos las venas maxilares que drenan una red venosa que se reúne por detrás de la tuberosidad maxilar en el plexo pterigoideo. Este plexo recibe a las venas temporales profundas, las venas del conducto pterigoideo, la vena estilomastoidea y las venas meningias medias. Luego tenemos la vena yugular anterior que nace en la región supraioidea, pero su origen es variable. Luego tenemos la vena vertebral que nace en el plexo venoso suboccipital por debajo del foramen yugular, donde se reúnen las venas mastioideas, occipitales y condilios. Luego tenemos la vena cervical profunda que se origina del plexo venoso occipital también por detrás del arco posterior del atlas. Tenemos finalmente las venas brachiocefálicas, o también conocido como tronco venoso brachiocefálico o tronco innominado, que son dos venas, una derecha y otra izquierda, y se originan de la reunión de la vena yugular interna y de la subclavia. Se fusionan en un tronco único que conocemos como vena cava superior. Luego tenemos las afluyentes de estos troncos, del tronco venoso brachiocefálico, entonces porque en él drenan diversas venas de mayor y menor volumen. Entonces tenemos las venas yugulares posteriores, las venas vertebrales, las venas tiroideas inferiores y las venas mamarias internas. Reciben en su trayecto también venas externales, venas intercostales anteriores, venas mediastínicas y sirven de unión entre la circulación venosa del abdomen y del tórax. Y finalmente la vena sigos, que la vena sigos suele nacer en la unión de la vena subcostal y la lumbar ascendente. Entonces tenemos la vena subclavia, que es la continuación de la vena axilar, recibe sangre del brazo y por la vena yugular externa, parte de la cabeza y del cuello. Luego tenemos la vena axilar, que la vena axilar es la continuación de la vena basílica, que se convierte en vena subclavia en el borde externo de la primera costilla. Buen día, hablaremos del sistema de la vena cava inferior. Mi nombre, María Fernanda Pinchao. La vena cava inferior, esta se da gracias a la unión de las venas ilíacas comunes y esta termina en la aurícula derecha. Como dato interesante, este no representa toda la totalidad de la sangre infradiafragmática, lo cual una parte de esta pues toma la vía para vertebrar de las venas ácidos. En los miembros inferiores se encuentran dos sistemas de venas, las venas superficiales y las profundas. Las válvulas son más abundantes en las venas de las extremidades inferiores, principalmente en las venas profundas. También las venas superficiales nacen en los plexos venosos en el pie y drenan principalmente por las venas afenas internas e externas, en las venas propítreas y femoral, y estas van a terminar en las venas propítreas y femorales. Y la última pues se continúa con la vena ilíaca externa en el arco crural. Las venas ácido-lumbares, sacras, diafragmáticas, renales, perineales, raquídeas y de la pared abdominal, este sistema confluye a la sangre de los miembros inferiores y de la pelvis. Bueno, en este caso, pues estas venas pues van a drenar en las venas ilíacas comunes, cuya región constituye el origen de la vena cava inferior. Las venas profundas, solamente la arteria popítrea femoral, se acompañan de una sola vena. La vena femoral, prolongación de la popítrea, se continúa con la vena ilíaca externa. Estas reciben pues todas las venas satélites de los ramos arteriales colaterales de la femoral, con excepción de la subcutánea abdominal y de las venas pudendas externas, que son afluentes de la safena interna. Las venas superficiales de la cara plantar forman una recta abundante que le da el nombre de la zona venosa. Las venas de la cara dorsal dan origen a un arco transversal que da una concavidad, y esta concavidad pues va a desembocar las venas dorsales de los dedos y de las venas plantares. Constituyen la vena dorsal interna y la vena dorsal externa, que se dirigen hacia el cuello del pie, y al unirse estas venas pues van a dar pues las marginales correspondientes, que dan origen a la safena interna y a la safena externa. Plexos venosos del pie. Acá se van a apreciar los plexos venosos dorsales y el plantar en el tejido subcutáneo del pie. Acá se recibe la sangre de los dedos por virtud de las venas colaterales e interosseas dorsales y plantares. Venas safena interna y externa. La vena safena interna comienza en el borde interno del pie y asciende por delante del maleolo interno y drena en la vena femoral común.
Vena safena externa. Esta nace en el borde externo del pie, pasa a través del maleolo externo y asciende por la cara posterior de la pantorrilla. Esta va a recibir las venas superficiales y comunica con la safena interna, y estas van a desembocar en la vena poplítea en la parte superior del hueco. Por último, pero no menos importante, las venas tibiales posteriores reciben las venas peroneas y se unen con las venas tibiales anteriores en el borde inferior del popliteo para formar la vena poplítea, que continúa después con el nombre de la vena femoral. Expositor Javier Felipe Paz Rebel. Sistema arterial, irrigación de la cabeza. Tenemos las arterias cerebrales anteriores, arteria cerebral media y arteria cerebral posterior. Las arterias cerebral anteriores irrigan la región anterior y media de los hemisferios cerebrales. Suministran sangre a las áreas prefrontales, esenciales para funciones ejecutivas, comportamiento social y toma de decisiones. Asimismo, participan en la irrigación de la circunvolución del cíngulo relacionada con memoria y regulación emocional. También las arterias cerebrales medias irrigan extensas áreas del lóbulo frontal, parietal y temporal. Contribuyen a la función motora voluntaria, la percepción sensorial y están asociadas con áreas auditivas del lenguaje. Las arterias cerebrales posteriores irrigan la región posterior de los hemisferios, cruciales para el procesamiento visual. También suministran sangre a la corteza occipital, esencial para el procesamiento visual, y participan en la irrigación del lóbulo temporal posterior asociado con la memoria y la interpretación de la información. El sistema arterial que irriga la cabeza se origina principalmente en la arteria carótida primitiva y la arteria vertebral. La arteria carótida primitiva se bifurca en dos arterias principales, la arteria carótida externa y la arteria carótida interna. La arteria carótida externa es la más importante, ya que da lugar a varias ramas colaterales que se dividen topográficamente en tres sectores a nivel posterior, anterior, descendente e interior. En estas imágenes podemos ver las principales arterias y su irrigación. Tenemos la arteria occipital, que se dirige hacia la región posterior del cráneo, emergiendo de la carótida externa y pasando por detrás de la mastoides. También tenemos la arteria facial, que recorre inicialmente por detrás del borde inferior del maxilar inferior y asciende por la cara hasta la raíz de la nariz a la región medial de la nariz. Es reconocida tanto por su tortuosidad. También tenemos la arteria lingual, que se dirige hacia la parte interna y adelante, proporcionando una irrigación específica a la lengua. Tenemos también la arteria tiroidea, tanto superior e inferior. La superior, como la podemos ver en la imagen destacando el color rosado, desciende hacia las glándulas tiroides desde la parte anterior. Y la arteria tiroidea inferior, esta no la vemos en este esquema, pero estaría en la zona inferior de la arteria superior, la cual inferior nos provee irrigación a la glándula como tal de la tiroides desde la parte inferior. También tenemos una arteria o una arteria carótida interna que nos da ramas en el cuello, y esta solo entra a la parte del endocráneo. Por eso destacamos más estas irrigaciones a nivel de la carótida externa. Tenemos las ramas terminales de la arteria carótida primitiva. En cuanto a la arteria temporal superficial, como la podemos ver en esta imagen, destacándose de color rosado, donde recorre la región temporoparietal, tanto posterior como anterior, y pasa por delante del conducto auditivo externo, como lo vemos acá. Y tenemos la arteria meningia media, que ingresa a través del cráneo de un agujero redondo menor en la base del cráneo, irrigando así la región temporoparietal interna, como la vemos en esta imagen. Es importante destacar que tenemos también arterias temporales posteriores, ramas que irrigan la región posterior de la cabeza, una arteria safena que inicia en el agujero fino y se dirige hacia adelante, también una arteria bucal que irriga la región bucal, una arteria vena superior que irriga la región basal y una arteria tiroidea, que lo hemos mencionado anteriormente, que irriga la glándula tiroides, y otras extras como las arterias ciliares, que nos irrigarán el glóbulo ocular y los músculos asociados. También unas arterias oftálmicas, que es una rama de la arteria carótida interna que proporciona irrigación a la órbita del glóbulo ocular. También arterias vertebrales, que estas contribuyen a la irrigación del tronco cerebral y médula espinal. También tenemos arterias meningias, que estas suministran sangre a las meninges que recubren el cerebro y la médula espinal. El sistema arterial del tórax
es clave para la distribución de la sangre oxigenada. Se origina en la arteria aorta y se divide en varias porciones, donde a continuación vamos a presentar una descripción a detalle de las diferentes secciones y ramificaciones. Entonces, si nos vamos a la imagen, destacamos principalmente la aorta ascendente, donde su origen nace en el ventrículo izquierdo del corazón. Su primera porción es denominada la aorta ascendente. En la aorta ascendente encontramos las arterias coronarias, que son dos ramas principales, tanto la coronaria derecha e izquierda. ¿Cuál es su función? Su función es nutrir, bañar e irrigar el músculo cardíaco. También a nivel del arco aórtico o callado aórtico, la aorta continúa formando ese arco aórtico y tiene tres ramas principales en el arco aórtico. Y como las podemos ver en la imagen, están el tronco arterial brachiocefálico, que es dirigido hacia la derecha. Tenemos la arteria carótida primitiva izquierda, que se dirige hacia la izquierda. La arteria subclavia izquierda, dirigida hacia la izquierda, e irriga el miembro superior izquierdo. Y la irrigación del tórax tenemos a nivel del tronco arterial brachiocefálico, que se bifurca en la arteria carótida primitiva derecha y la arteria subclavia común derecha, subclavia derecha. Y la arteria carótida primitiva derecha, esta nos irrigará la porción derecha de cabeza y cuello. Tanto la arteria subclavia derecha irriga el miembro superior derecho y la segunda porción del arco aórtico se divide en tres ramas principales, que son el tronco arterial brachiocefálico, lo que mencionamos anteriormente, la arteria carótida primitiva izquierda, la arteria subclavia izquierda y ramas colaterales de la aorta. Y tenemos descendentes de torácicas o arterias intercostales posteriores, como lo señalamos acá. Nacen en la porción posterior de la aorta descendente torácica. Y estos son encargados de irrigar los músculos y estructuras de la región lateral del tórax y espacios intercostales posteriores. También encontramos arterias esofágicas, que son ramas destinadas a irrigar el esófago, asegurando así un suministro adecuado para su buen funcionamiento. También tenemos las arterias bronquiales, que estas se originan de la aorta para proporcionar irrigación a los bronquios y tejidos pulmonares, contribuyendo así dando facilidad al intercambio gaseoso en los pulmones. Entonces, la irrigación arterial de la pared torácica proviene de la aorta torácica, de las arterias intercostales posteriores y subcostal. También la arteria subclavia suprema, arteria torácica interna e intercostal suprema, la arteria axilar, como lo estamos señalando en este momento, arterias torácicas superiores y laterales, y las arterias intercostales discurren por la pared torácica entre las costillas. Hablar sobre el sistema arterial, irrigación del abdomen. Tenemos principal arteria, que es la arteria mamaria interna o arteria torácica interna. Su origen es de la rama de la arteria subclavia. Su recorrido desciende hasta el sexto espacio intercostal y tiene ramas epigástricas a nivel superior y también por el músculo frénico. Su irrigación contribuye al músculo pectoral mayor, que en este caso está diseccionado, y también los espacios intercostales. Otra arteria a destacar es la arteria epigástrica superior. Su recorrido es posterior al séptimo cartílago costal. Su irrigación suministra sangre tanto al músculo recto anterior y se anastomosa con la epigástrica inferior. Tenemos otra arteria que es la arteria musculofrénica. Su recorrido desciende asociándose con la circunfleja ilíaca profunda y su irrigación suministra sangre al músculo recto anterior y contribuye a la región inguinal. También tenemos la arteria circunfleja ilíaca profunda, que su origen es la rama de la arteria ilíaca externa. Su recorrido perfora el músculo transverso y se anastomosa con la arteria musculofrénica. Su irrigación es abastecer a la región de la cadera y participa en la circulación colateral. También tenemos a nivel de la circulación colateral unas anastomosis, las cuales nos garantizarán una irrigación continua en casos que haya una obstrucción. Y tenemos las arterias intercostales posteriores y anteriores, que su irrigación es suministrar sangre a los músculos y estructuras de la región lateral del tórax y de la espalda. Y también tenemos las arterias lumbares y subcostales, que su irrigación contribuyen al flujo sanguíneo en músculos abdominales y médula espinal, también a los músculos fundamentales que soportan la base de la columna. Y también tenemos las arterias subcutáneas y abdominales o epigástricas superficiales y la circunfleja ilíaca, que su función de irrigación
contribuyen a la piel y al tejido subcutáneo en la región abdominal, como lo demarcamos en la imagen, y en la zona pélvica. Vamos a hablar del sistema arterial en miembros inferiores, las arterias principales y sus áreas de irrigación en miembros inferiores. En este caso, en esta imagen, tenemos un corte sagital del tronco, y lo que vamos a ver acá es el ventrículo izquierdo, al cual sale de la arteria aorta, una porción ascendente, y el callado, recordar que el callado tiene tres ramas, que de adelante, atrás y hacia la izquierda encontramos como en orden el tronco brachiocefálico, la arteria carótida primitiva izquierda, la subclavia izquierda, y luego tenemos la porción torácica que desciende cuando atraviesa el orificio diafragmático que les estoy señalando a la altura de la T12. Esta cambia de nombre, la arteria, y pasa a llamarse la arteria abdominal o aorta abdominal. Esta parte abdominal, cuando llega hacia la altura de la L4, se bifurca, como está en esta imagen, se bifurca en dos ramas terminales, que son las arterias ilíacas primitivas y también la sacra. Y luego esta ilíaca primitiva tiene un corto recorrido y a la altura de la articulación sacra se divide en sus dos ramas terminales, una que lleva a continuar hacia el muslo que le estoy señalando, que es la arteria ilíaca externa, y la otra que se queda en la pelvis, que es la hipogástrica, que es la que estoy señalando en este momento. Irrigación glútea y sus principales arterias. Esta imagen va derivada de la hipogástrica. Entonces, acá se agregaron músculos de la región profunda del glúteo, donde en la principal imagen o en la primera imagen vemos que está el obturador externo, que lo señalo en este momento, y atrás en la segunda imagen vemos tanto el glúteo menor, el piramidal, el gemino superior, el obturador interno, el gemino inferior y el cuadrado crural. Y tenemos que recordar que las cuatro ramas de la hipogástricas eran la glútea, la isquiática, la pudenda y la obturatriz. Entonces, vamos a la obturatriz, que dijimos que atravesaba el conducto subpubiano y se dividía en dos ramas que rodean el agujero obturador. En la rama interna hay una rama externa que vamos a la región glútea y vamos a ver que por encima del piramidal, como lo estoy señalando en la tercera imagen, encima del piramidal hay una arteria que es la arteria glútea superior, y por debajo del piramidal vamos a ver dos que se diseccionó, en este caso el músculo piramidal, y demostramos que se va a ver por fuera una que es la arteria isquiática, y la que vuelve a meterse a la pelvis es la pudenda interna, y esta pudenda interna pasa por detrás de este ligamento sacrociático menor, que lo estoy señalando en este momento, al lado de la cara posterior de la pudenda, que es cruzada por la isquiática. Continuando con la irrigación del muslo y sus principales arterias. En este caso tenemos una vista anterior de ambos miembros, donde la arteria ilíaca externa, cuando pasa por debajo de la cara crural, cambia de nombre y pasa a llamarse arteria femoral. Sus ramas colaterales serán dos, que llegan para arriba y para adentro, subcutánea abdominal, y para arriba y para afuera, circunfleja ilíaca. Superficial, hacia adentro, las dos pudendas externas superior e inferiores, y de la cara posterior, salida de la más importante, que es la arteria femoral profunda, dando dos circunflejas que rodean al cuello del fémur, como lo estoy señalando en este momento. Y como están dando arterias perforantes, como lo estoy señalando, están estas arterias perforantes, llegando ya al anillo del tercer aductor y sena stomosa. También es importante destacar lo que es el triángulo de Scarpa. Recordar que en región anatómica está ubicada en la parte anterior y superior del muslo y tiene un piso formado por el psoas ilíaco y el pectíneo, y un límite dado por el sartorio, en un límite interno dado por el aductor medio, y el límite superior o base es el triángulo de la arcada crural. Y su contenido iba a ser de adentro hacia afuera mediante la vena femoral y la arteria femoral, también un nervio crural y femorocutáneo. Continuamos con la irrigación de la arteria poplítea. Tenemos que esta imagen demuestra la arteria poplítea es una cara anterior del miembro inferior derecho. Vemos como la arteria femoral se dirige al anillo del tercer aductor para cambiar así de nombre, y en este caso pasará a llamarse arteria poplítea, y de paso se introduce en el hueco poplíteo, como lo indico acá. Y
se introducirá en este hueco popliteo, y el hueco popliteo es la región posterior de la rodilla, y tenemos como límite superior interno el músculo semitendinoso y semimembranoso, como el límite superior externo del bíceps crural y como el límite inferior externo el gemelo externo y como límite inferior interno al gemelo interno, donde vamos, en este caso en la tercera imagen, al plantar delgado, donde lo diseccionamos. Y vamos a sacar lo que estamos viendo es detrás de los elementos nobles, en la parte anterior, que encontraremos la mitad superior está por el espacio popliteo, que queda delimitado por las dos crestas de bifurcación, y la mitad inferior por un músculo de plano profundo del grupo posterior de la pierna, popliteo. El solio tiene una estructura que se llama arco del solio, que lo estoy demostrando acá, que marca el límite inferior de la arteria poplitea. Y en sí, lo que está demostrando aquí esta imagen es cómo se dividen o se bifurcan sus extremos, donde encontramos como el amarillo, el nervio ciático popliteo interno, y la vena poplitea, que es el azul, y la arteria poplitea. Irrigación de la arteria tibial anterior y pedia. Estamos mirando en este caso la arteria tibial anterior, que es una vista posterior de un miembro inferior derecho. Se mencionó previamente que la arteria poplitea comienza cuando pasa por el anillo del tercer aductor y termina en el arco del solio, como lo estoy demostrando en la imagen. Y observamos ahora al solio, que tiene una cabeza de inserción en la tibia y el peroné. Y cuando se juntan, arman el arco del solio. Y cuando la arteria poplitea pasa por ese arco del solio, se divide en sus dos ramas terminales, un tronco anterior y un tronco posterior del tronco anterior, que es el tibial anterior, y el tronco posterior, que es el tronco tibio peroneo. Y ahora se verá la membrana interósea que de la pierna, que vemos como es la arteria tibial anterior, que pasa por su borde superior para buscar la cara anterior de la pierna. Así se ve como la arteria tibial anterior recorre la membrana interósea cuando la arteria tibial anterior pasa por debajo del ligamento y cambia su nombre y pasa a llamarse arteria pedia, como lo estoy señalando en esta imagen. Ahora, en la arteria pedia se origina cuando la arteria tibial inferior pasa por debajo del ligamento, como lo estoy señalando. La arteria pedia y su principal rama colateral se van a hacer la dorsal del metatarso, que se va a meter por debajo del músculo pedio, y esa rama dorsal del metatarso va a estar dando ramas interóseas y luego terminan dando las colaterales de los dedos. Muchas gracias y esperamos haber logrado impactar su conocimiento y expandir así su aprendizaje.